Rydw i ar hyn o bryd yn Arweinydd Ardal Bro Dwynwen, efo gofalaeth am 7 o eglwysi, ond mae gen i hefyd ofalaeth fel rhan o weinidogaeth sector, sef fel Caplan a methyddiaeth, ac hefyd fel swyddog materion Cefn Gwlad, Esgobaeth Bangor. Wel, mae'n debyg i mi ei fod o yn gam eitha rhesymegol. Mae gen i draddodiad a chefndir o fod yn y byd amaethyddol wrth gwrs. Ac roedd o, mae'n debyg, yn alwad cwbl naturiol i mi i ddychwelyd adre yma i berfeddion Ynys Môn ymysg fy mhobol fy hun, o bosib. Mae'r ffaith bod rhywun yn cael bod, wel, yn ei gynefin ei hun yn gorfod bod yn rhywbeth positif a braf iawn. Ond dwi'n teimlo fy hun mor ffodus mod i'n cael byw a gweithio a gwasanaethu mewn ardal gyda'r hyfryta yng Nghymru, ac a gwasanaethu i'r bobl dwi'n nabod, i bobl dwi wedi bod yn llawia hefo nhw ar hyd oes. A mae hynny, dwi'n meddwl, dwi yn teimlo fy hun yn hynod ffodus yn cael gwneud hynny. Mae'n debyg mae un o'r heriau mwyaf ydy o ran bod yn gaplan amaethyddol, yn enwedig yn Esgobaeth Bangor, mor wobrïol ydy y gwaith. Mae hi'n ardal eang iawn o gemais yn y gogledd Sir Fôn i Langurig yn ne Powys, a wedyn mae'n ardal fawr iawn. Ond hefyd, mae o ran heriau, mae yna heriau wrth gwrs mewn Cefn Gwlad sydd ddim yn bodoli mewn llefydd eraill, mewn ardaloedd trefol. Mae yna problemau fel trafnidiaeth, enghraifft, mae'r gwasanaethau bws wedi mynd yn sobor o sâl, yr gwasanaeth byd eang, y broadband yn ara deg iawn. Lot o bethau fel hyn wedyn yn effeithio ar fusnesau pobl ac ar eu bywoliaeth nhw, ac hynny yn ei dro yn cael effaith andwyol arnyn nhw fel cymunedau hefyd. Felly oes, mae yna wastad heriau yn bodoli mewn Cefn Gwlad fel mewn ardaloedd trefol. Wel, yn sicr o ran y sector yma, dod i brofi dros nhw eu hunain beth yn union sydd yn gymlaen ym Cefn Gwlad i gymharu efalla â gweinidogaeth mewn ardaloedd trefol. Ond gwrando, sgwrsio â bobl hefyd, wrth gwrs, sydd yn y maes yn barod, ond yn benna, mae'n debyg, ydy gwrando ar hyn mae Duw yn ei ddweud wrthyn nhw ac yn eu harwain nhw. A dwi'n meddwl bod hwnnw yn siŵr o fod yn fan cychwyn gyda'r gorau.